Godzina 6. Ciemno jak w nocy. Wszędzie błyskawice. O, jasne. Nie wychodzę na tory, no to nawet ja, hardcore, co się zobaczy? Nic. O, jak pięknie. Muszę chyba... Dwójeczką jedziemy właśnie. Zobacz jak się zdjęło? Nie. Kurde, nic nie widzę. Ty mi kieruj, bo u Ciebie na telefonie lepiej widać niż na ten. Szok. Wycieraczki na najwyższych obrotach nie dają rady. Jasny dzień. To jest oberwanie chmury to za mało. No. Ale pięknie brzmi. Kurde, dobrze, że te słupki są przy drodze, bo nie wiadomo gdzie jest ten. Owoce. Marcin, patrz z przodu. Tam jadą na awaryjnych. Wszyscy. Ale u Ciebie dobrze przez telefon widać. Tutaj faktycznie tego nie ma. O, ale błysło.